Después de escuchar el tono, se reproducirá la versión en español del significado de la palabra, junto con una descripción narrada que le permitirá imaginar y visualizar mejor su sentido. Tormenta solar. En relación con lo expuesto por la Administración Nacional de Aeronáutica y el Espacio NASA, se afirma que una tormenta solar es una repentina liberación de partículas, energía y campos magnéticos del Sol hacia el espacio. Es como cuando un volcán estalla, pero en vez de lava, el Sol lanza chorros de partículas, energía y campos magnéticos al espacio de golpe. Es una sacudida repentina que viaja millones de kilómetros. After the tone, you will hear the English version of the word's meaning, followed by a narrated description to help you imagine and visualize its sense more clearly. Solar storm. As stated by NASA, a solar storm is a sudden release of particles, energy, and magnetic fields from the sun into space. It is like a volcano erupting, but instead of lava, the sun hurls streams of particles, energy, and magnetic fields all at once. A sudden jolt traveling millions of kilometers.